lotu sa na ka. A noda idodo ko Jisu, sa Kalou levu dina sara, na isasabai mai na ca. Vakararavi vua. A noda idodo ko Jisu, sa Kalou levu dina sara, na isasabai mai na ca. Vakararavi vua. Ena matadra noqu meca. O kemuni. Ni veivakarautaki. Ko ni tokoni au ka maroroi au, au na tudei, au na tudei. A noda idodo ko Jisu, sa Kalou levu dina sara, na isasabai mai na ca. Vakararavi vua. A noda idodo ko Jisu, sa Kalou levu dina sara, na isasabai mai na ca. Vakararavi vua. Ena loma ni bula, iyaloyalo ni mate, au na sega ni rere se taqaya, ko ni sa tiko kei au. Ena loma ni buca, ena loma ni buca, iyaloyalo ni mate, sega ni rere, au na sega ni rere se taqaya, ko ni sa tiko kei au. Ena loma ni buca, ena loma ni buca, iyaloyalo ni mate, iyaloyalo ni mate, au na sega ni rere se taqaya, ko ni sa tiko kei au. Ena loma ni buca, iyaloyalo ni mate, au na sega ni rere se taqaya, ko ni sa tiko kei au. A noda idodo ko Jisu, sa Kalou levu dina sara, na isasabai mai na ca. Vakararavi vua. A noda idodo ko Jisu, sa Kalou levu dina sara. Sa voliti au na mate, kau sotava na rarawa. Ena noqu rarawa kau tagi vei Jisu, kau tusanaka, kau tusanaka. A noda idodo ko Jisu, sa Kalou levu dina sara, na isasabai mai na ca. Vakararavi vua. Jiova Jaire. Veivakurabuitaki. Kalou ko ni sega ni vakaiyalayala. Kalou vinaka. Kalou cecere. Kalou ko ni sega ni bau vei Sureti keda da tu cake vata taucoko na mataka ni siga edaidai. Haleluya, haleluya. Vanua ga o duri kina soqosoqo lotu, cavuta dua nomuni vosa ni vakavinavinaka vua na nomu Kalou na mataka ni siga edaidai. Vakarokorokotaka na nomu Kalou, doka na nomu Kalou na mataka ni siga nikua. Io na Kalou, i kemuni na Kalou cecere dina, i kemuni na Kalou levu. Kemuni na Kalou ni bula ga vakataki kemuni. Sega ni dua na Kalou e le rua kei kemuni Jiova. O ni bula mai na tawamudu ki na tawamudu, mai na lagilagi ki na lagilagi. Kemuni na Kalou o ni sega ni vakaiyalayala. Kemuni na Kalou kaukauwa. Kemuni na Kalou vinaka. Kemuni na Kalou sa uasivi sara na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Jiova na veika kece sara ko ni vakayacora tu ki na neimami dui bula vakaduadua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakauti mai. Vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi na loma ni macawa keimami sa mai vakanadakuya. Vinaka vakalevu na nomuni veivueti, na nomuni veituberi. Vinaka vakalevu ni o i kemuni na Kalou o ni sega vakadua ni laivi keimami. O i kemuni o Imanueli na Kalou sa tiko vata kei keimami. Se mani vakacava na draki ni bula keimami sota kaya, keimami vakavinavinaka, nuidei tu na yaloi keimami. Ni o i kemuni o Jiova ni lewe vuqa. Ni o i kemuni na itaukei kei vuravura. Ni o i kemuni ko ni bulia na lomalagi kei na vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. O i kemuni e nomuni na siliva kei na koula. O i kemuni na Kalou ko ni tu vata tu kei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na nomuni vinaka na Kalou. Sa dina sa i kemuni ga na Kalou. Ke sega o i kemuni, sega o keimami. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veimaroroi. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni veiliutaki tu na neimami dui bula vakaduadua. Bula ni vuvale, na bula ni soqosoqo lotu, na bula ni tamata yadudua na Kalou. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava e dua na Kalou ko e veiwanonovi tu, ko e veikaroni tu. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Tamaqu, keimami cabe mai vei kemuni vakaisoqosoqo lotu na mataka ni siga edaidai. Keimami vakatusa ni keimami tamata malumalumu, keimami tamata ivalavala ca. Keimami bulataka beka eso na draki ni bula e sega ni kilikili kei kemuni. Ka keimami cabe mai na nomuni vale, keimami kerea na nomuni veivosoti kei na nomuni veivakasavasavataki ena neimami dui bula vakaduadua. Silisavai keimami na nomuni dra savasava na Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami cabe tale ga mai na nomuni vale na Kalou ni keimami nanuma na neimami matanitu ki vei kemuni. O ira na kena veiliutaki, vaka kina na neimami vanua, o ira na kena veiliutaki, na turaga, na marama bale ni neimami vanua. Ka vaka kina na veivuvale vakaduadua ena loma ni soqosoqo lotu, na loma ni 22 na wasewase. Keimami nanuma vei kemuni na neimami vuvale, vaka kina ki vei ira na kena veiliutaki. Jiova, ni liutaki keimami vakavuvale. Ni liutaki keimami vakaisoqosoqo lotu. Ni liutaki keimami vakavanua na Kalou. Ni liutaka na neimami matanitu ko Viti, Jiova. Na yalo ni veiliutaki sa lako mai vei kemuni noqu Kalou me drodro vei ira. O ni sa veilesi ki vei ira, Jiova, me ra liutaka na neimami bula. Liutaka na neimami matanitu. Liutaka na neimami vanua, ka vaka kina na neimami dui vuvale vakaduadua na Kalou. Turaga, e tu na kerekere, e tu na masu. E tu na tagi era kauta mai vata kei ira na luvemuni na mataka ni siga vinaka edaidai. Sega tale ni dua na vanua keimami rai kina. Keimami lako taudua ga mai vei kemuni, o i kemuni na itaukei ni bula. O i kemuni na neimami vurevure. O i kemuni na neimami uluvatu keimami dro kina, ka vuni kina, ka vakarurugi kina mai na veigauna lecaika keimami donumaka na Kalou. Tamaqu, keimami cabe mai vei kemuni ni keimami kila na neimami sau ni taro, na neimami sau ni tagi na Kalou, na sau ni masu e tiko taudua ga vei kemuni. Keimami kaciva na yaca ni bula, na yaca i Jisu Karisito, na yaca e tucake mai kina na mate, na yaca e vakarogo kina na didivara, na yaca e rai kina na mataboko na neimami Kalou. Vei ira era gadreva na veivakabulai ena mataka ni siga vinaka edaidai, ena yaca i Jisu Karisito, Jiova, ni ia na veivakabulai. Vei ira era gadreva tu na veisotari na Kalou, vei ira era gadreva na cakacaka, Tamaqu, ni dolava na katuba ni nomuni veivakarautaki. Vei ira era gadreva, Turaga, na nomuni veiliutaki ena vuku ni so na vakatulewa era vakatulewataka, vakatabakidua, Turaga, vakavuvale, noqu Kalou, ni liutaki ira. Ni liutaki ira, Turaga, ena sala ko ni sa lesia ki vei ira vakaduadua na noqu Kalou. Tamaqu, vei ira kece na luvemuni ra cabe mai na nomuni vale na siga nikua, ni ra lesu eke na noqu Kalou, me ra sa lesu ni ra sa sotavi mai vei kemuni. Vei ira na wekai keimami, Turaga, na luvei keimami era tu tani tu yani na noqu Kalou, keimami era sa lesu mai qo, Turaga. Keimami veisotavi ena bula vinaka kei na bula e marau. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni tiko vata kei ira mai na vanua ni qaravi itavi vakacakacaka, qaravi itavi vakavuli na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni viribaita tu na nodra dui bula vakaduadua. Tamaqu, keimami sa cabora vei kemuni na soqoni oqo, noqu Kalou, na nomuni vosa keimami na rogoca na siga edaidai. Tamaqu, ni solia vei keimami na qele, Turaga, me lutu kina na nomuni vosa, me tubu e kadre, vo e 30, 60, a mani drau sara eso. Solia vei keimami, Turaga, na yalo ni vakarorogo, na yalo ni vakavulici na noqu Kalou. Me keimami vakavulici, silisavai mai na nomuni vosa ena mataka ni siga vinaka edaidai na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki vei ira na luvemuni na noqu Kalou. Ni ra na dodoliga, Turaga, me ra na solia lesu vei kemuni na ka o ni veivakalougatataki kina ki vei ira. Jiova, ni vakadinadinataki kemuni tiko ki vei ira ni o kemuni na Kalou, o ni dau sauma votu na nodra masu na luvemuni. Vakarokorokotaki o kemuni na neimami veiqaravi na mataka ni siga edaidai. Keimami masu ena vakavinavinaka na yaca ni Luvemuni o Jisu Karisito, na neimami isoro donu ka iVakabula e dina e dua bau ga. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu, ni taura tale na midamida. Praise the Lord. Amen. Amen. Vuki mada ga na yasamu wisa matau. Lululu vua na wekamu, matadredredre vua ena mataka nikua. Praise the Lord. Kalou vinaka na Kalou da qarava. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ena vukuna ga na dui talatala qase kei na nona lewe ni vale, au tu cake meu kidavaki keda vakayadua sara na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa. Vei keda vakayadua sara tiko na lotu ena mataka nikua, kidavaki kemuni tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Na yaca totoka, na yaca vinaka, na yaca sa uasivita na veiyaca kece ga. Praise the Lord. Na yaca i Jisu da kidavaki tiko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni sa rui mata vinaka. Aleluya. Ni rairai bulabula vinaka. Solia tale dua na vakasausau vua na Kalou. Praise the Lord. Aleluya. Kakua ni o mata balavu tiko mai. Marautaka tiko na Kalou. A levu na ka veinanaka tiko, na ka me laukana, na sulu vata. Gole cava ya, marautaka mada ga na Kalou ena mataka nikua. Praise the Lord. E, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Amen. Kidavaki tale tiko ga o ira na neimami itokani, tomani keimami tiko na lotu vinaka oqo, ni vakarorogo tiko mai, ni sarasara tiko mai. Sa kidavaki kemuni tale tiko ga ena yaca talei i Jisu Karisito. Praise the Lord. Sa neimami masu ni na vakalougatataki keda vata na Turaga ena noda lotu vata tiko ena mataka nikua. Praise. Vei kemuni na neimami vulagi ni tiko rawa na lotu nikua, kevaka o vulagi mai, o tiko vata kei keimami ena mataka nikua, rawa mada ga ni tucake ena vanua o dabe tiko kina. Me rawa ni keimami raici kemuni ka kidavaki kemuni edaidai, kakua ni rere, kakua ni madua. Dua na vulagi mai cake i ra. Sega ni dua na vulagi. Hallelujah. Vakasuasua iko tale mataka nikua. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Na veika ga e gadrevi, ia meda na kila tiko vaisoqosoqo lotu ena mataka nikua. Ia noda lotu ga na yakavi ena 5, ia na vakayacori tiko na tubu itutu ni South Pacific Bible College, ia ena 5 na kaloko ena yakavi ni siga nidai. Na vakayacori tiko ga ia ena yakavi nikua. Sa vakananumi tale tiko ga vei keda na lewe ni lotu ni sa vakarautaki tiko na noda Christmas basket i muri. Kevaka o curu mai, iko sa na raica e dua na vanua i muri ya, sa vakarautaki tiko kina ya e dua na noda Christmas basket. Ia kevaka o rawa ni veivuke mai kina, praise the Lord. Na ka ga iko rawa ni kila, ni rawa ni vakalougatataka e dua na vuvale ena siga ni sucu oqo, kauta mai, biuta tiko i kea. Ia na vanua eda na veivuke tiko kina isoqosoqo lotu, ia eda na veivuke ena Old People's Home, na Saint Giles kei ira na Children's Church. Praise the Lord. Amen. Au kila dau levu na gauna ni siga ni sucu oqo, dau levu na ka e levu vei keda. Tikica vakalailai, kauta mai me biuta toka i muri ya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na macawa mai qo ena tomani tale tiko na noda masumasu vakaiwasewase. Ia na Zoom ena tekivu tiko na Moniti ki na Vakaraubuka, mai na 5 na kaloko ena mataka lailai ki na 6 ena mataka. Lako vata tiko ga na Zoom ya, na siga tale tiko ga ya na vakayacori tiko na noda lolo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kevaka o Zoom na Moniti, na wasewase ni talatala Jese, wasewase taucoko ya lolo tale ga. Dua ga na amen au rogoca. Praise the Lord. Lolo sara vakaukauwa, sa voleka ni siga ni sucu. Qai lai kana ni vakaoti na gauna ni siga ni sucu. Io, lolo mada ga vakadina ena loma ni macawa oqo, mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Praise the Lord. Amen. Ia na 6 ki na 3. Kei na Bible study, ia na siga Vukelulu oqo, ena veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Ena sega ni vakayacori tiko vei keda na lotu vakaiwasewase, ia eda na mai Bible study tiko ga i ke ena veimama ni 5 na kaloko, ia ena siga Vukelulu. Praise the Lord. Kei na vuli ni lewe ni lotu tudei, ia na vakayacori tiko na Vakarauwai oqo ena 9 na kaloko. Kevaka o se bera ni taura na vuli oqo, biuta na yacamu i valenivolavola, mai tiko tale ga na vuli ya ena siga Vakarauwai ena 9 na kaloko ena mataka lailai. Praise the Lord. Ena siga mai Tabu mai oqo, noda lotu cokovata ena 9 na kaloko ena mataka. Lotu cokovata. Praise the Lord. E sa na sega tale na Sunday school se na lotu na 10, lotu ga ena 9 na kaloko. Praise the Lord. Ke o qai lako mai na 10, ya sa bera, sa suka tale tiko na lotu ya. Kena ibalebale, yadra sara vakamataka lailai, 9 na kaloko. E dua ga na lotu. Ya na macawa mai oqo, ena mataka lailai. Praise the Lord. Kei na lotu na yakavi, ya na Next Gen, ena 5 na kaloko ena yakavi. Na ika21 ni siga ni vula o Tiseba. Ika21 ni siga ni vula o Tiseba, na Vakarauwai, ena vakayacori tiko e dua na noda vakatakakana. Kevaka o na vinakata mo na tomana se mo tiko ena vakatakakana oya, lai vakayacori e Deuba, rairai ni volavola, 10 na dola na ivodovodo vei ira na qase, 3 na dola vei ira na lalai, qo vei ira na keve. Praise the Lord. Ya, 3 na dola, e? Kakua ni o kauta mai dua na qase qai tukuna, ko qo e gone. Sega, e qori e 10 na dola. Praise the Lord. Hallelujah. Kei na noda lotu ni siga ni sucu, ya na ika22 ni siga, na 9 na kaloko ena mataka lailai, dua ga na lotu, qai lotu sara na yakavi, ena 7 na yakavi, ya na noda lotu ni siga ni sucu. Oti ga na lotu ya, sa soli tu vei iko na galala, gade sara ena koro, vei kemuni na koro voleka, vei keda na soko yawa mai, sa da na toka wavoki ga i Suva. Praise the Lord. Vuki vei koya tiko e yasamu, tukuna vua, ika22 ni siga, 9 na kaloko ena mataka lailai, 7 na kaloko ena yakavi. Hallelujah. Kei na noda lotu ga ni vakatawase ena ika31 ni siga ni vula o Tiseba, ena 10 na kaloko ena yakavi. Na kena iotioti ga, vei kemuni na komiti ni marama, komiti ni marama, ni mataka nomudou bose na veimama ni 5, ni yadua tale ga mai na coi ni ti. Praise the Lord. Marama, komiti ni marama. Ni mataka ena veimama ni 5, yadua mai na coi ni ti. Eda na sega tale taura na gauna, da na sureta sara na italatala qase me na gole cake mai, mai lewa vei keda na vo ni soqoni. Da kidavaki koya mada ga ni gole cake mai. Da kidavaki Sister Lai tale tiko ga, Sister Lai. Ni bula vinaka Sister Lai. Da kidavaki koya tale tiko ga ena mataka nikua. Praise the Lord. Da na gole cake tiko mai na italatala qase, Mai lewa vei keda na vo ni soqoni ena mataka nikua. E, Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Amen. Amen. Na lako mada ga e dua na sere ena mataka ni mai vakarokoroko. Mai vakarokoroko, mai vakarokoroko, o vei Karisito. Mai vakarokoroko, mai vakaroko. Oh, hallelujah. Mai vakarokoroko, mai. Hallelujah. Koroko vei Karisito. Oh, come, let us adore him. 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 Christ the Lord. For he alone is worthy. Oh, for he. Levata na domomu vua na Kalou. Levata nomu vakavinavinaka, e dodonu me rokovi. For he alone is worthy, for he alone is worthy. He Christ. We give him all the glory. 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 Christ the Lord. Oh, come, let us, oh, come, let us adore. Hallelujah. Come, let us adore him. Come, let us adore him, Christ the Lord. Vadua tale, for he alone is worthy. For he, hallelujah, is worthy. For he alone is worthy. For he alone is. Oh, hallelujah. Christ the Lord. Na vanua ga dabe tiko, rawa ni laveta mada na ligamu vua na Kalou. Dolava na gusumu, vagolea vua na nomu vakavinavinaka ena mataka lailai nikua. Mai vakarokoroko. Laveta na ligamu vua. Karokoro. Hallelujah. Vakaro. Ena yaca i Jisu. O ko vei Karisito. Hallelujah. Hallelujah. Worthy art thou, O Lord. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thou art worthy. Thou art worthy. Thou art worthy, O Lord, to receive glory. Oh, to receive glory. Yes, glory and honor. Oh, glory and honor and power. For thou hast created, for thou hast created, oh, has all things. Blessed Jesus. Blessed Jesus has created all things. Oh, and yeah, thy pleasure, oh, they are created for thou art worthy, O Lord. Hallelujah. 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 Ei, Calvary Temple, Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Praise the Lord. Amen. Kalou yalodina. Kalou dau rogoca na masu. Kalou dau sauma na masu. Kalou dau tu volekati keda ena gauna ni rarawa, ena gauna ni leqa. Hallelujah. Tukuna tale vei koya e dabe tiko e yasamu, dua drau sega ni lako vata mai. Tukuna vua, Kalou yalodina na Kalou o qarava. Hey, praise the Lord. Amen. Tarogi koya tale ga, iko lai sega ni sucu e vei? E, tarogi koya lai sega ni sucu e vei? Sa tekivu na veitosoyaki, e? Koya lako i ke, koya lako ena yasayasa vaka-Ra, koya cavuta tiko talatala, koya voleka nona koro, sa lako ga nona koro. Io, keda na, sa da, praise the Lord, hallelujah, amen. Ei, Kalou vinaka na Kalou eda qarava, amen. Amen, amen. Au rai tiko i cake, au raica tiko na nona cauravou na noda dauvunau. Na mataka nikua ni tiko ena tabaroi cake kei na nona ilawalawa, da kidavaki koya tale tiko ga ena mataka lailai nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Praise the Lord. Amen. Amen. Au raica tale tiko ga na Chief Executive ni Bible Society, Brother Miller. Brother Miller, rawa ni o ni tu cake mada ga. Au vakabauta o kemuni au raica tiko qo. Ia, o koya. Ia, da kidavaki koya tale tiko ga ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Amen. Tarogi koya e dabe tiko e yasamu, iko vulagi se o taukei? Kevaka e sega ni matata vei iko, o taukei tiko, koya e dabe tiko e yasamu, laveta ga na ligamu, au na lako yani keri. I vei? Dua e dusi tu i muri ya. Oi, sega, e a dua tani na turaga na Tui Ba. Amen. Hallelujah. Ei, Kalou vinaka na Kalou eda qarava. Noda dauvunau na mataka lailai nikua, na italatala qase, Inosi Batibasaga. Veiqaravi ena matabose i cake ni Assemblies of God. Ena dua na gauna, na gauna se tiko kina na qase vakacegu ena loma ni valenilotu oqo. Au vakavinavinaka ni keda mai sota tiko ena vica na macawa oqo, na macawa rua sa oti, na vula sa oti. Na gole yani i Los Angeles, na noqu ilakolako tiko i Amerika, na nodra bose lai vakoti kina na veitalanoa me baleta na vuli ena caka tiko ni mataka. Ia nodra vuli na kena vakadewataki vakaviti, ia na iVola Tabu. Na kena vuli ena caka tiko ni mataka. Ia i ke ena 9 na kaloko. Ia na kena vakadewataki mai na vosa vakaperitania ki na vosa vakaviti. Ia na iVola Tabu na Fire Bible. Koya da vakayagataka vakalevu, ia levu na kena ivakamacala, na kena vakavuvuli e yavutaki tu ena noda veika eda vakabauta na Assemblies of God. Ia na Fire Bible na kena vuli ena vakayacori tiko ni mataka. Au vakaitavi tiko ena lotu na 9 na mataka lailai nikua. Dua na kena dau, rau mai vakota dei tiko ia na qase qo kei na nona cauravou ena veitalanoa a mai vakayacori tiko. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni bulabula vinaka tiko na qase qo. Ena qai mai vakamacalataka na nona lewe ni vale vei keda. O koya sa na sega ni sucu voleka tale tiko ga o koya. Ia rawa ni au kerei keda na lewe ni lotu, rawa ni da tucake mada ga, tucake vata kei au. Da kidavaka mada ga na qase qo ni bulabula vinaka tiko na gole cake mai. Kauta mai vei keda na vosa ni Kalou ena mataka lailai nikua. Hey, come on, vakasausautaka na Kalou. Praise the Lord. Mai talatala. Amen. Hallelujah. Vinaka, au kerea mo ni tiko sobu tale. A dau sureti au tiko nomuni qase. Koya e qase o yau gone. A dau vakamacalataka tiko vei au na veisureti meu gole mai. Au mani tukuna sega ni kena gauna oqo. Ena qai yaco mai na kena gauna, au na qai gole yani. Ia au vakavinavinaka ni tu na lewa ni Kalou kei na ituvatuva ni Kalou ena noda bula, ka lako ena veisiga, meda veitalanoa ka lako ena nona ituvatuva. Ni da lako ena nona ituvatuva, eda na lai saba na ka eda sega ni namaka ena noda bula, ni a kauta mai vei keda na veisau ni bula e sega kina na taucoko ni veiwekani kei na Kalou. Ena siga edaidai, niu na mai vakamacala tiko vei kemuni me baleta na vosa ni Kalou. Qo se qai ka tolu ni noqu tu cake ena loma ni vale ni soro qo i liu se valenilotu makawa. Se tiko kina na qase. Au se rua ga ya. Matai, niu sa kele mai ena waqa ni veivueti keimami luvu ena wasawasa. Au lako ga i Draiba, lai davo vakalailai na vale nei tuakaqu. Sa basika na turaga qo. A lako ga yani, sa reguca na yadrequ. A tukuna o koya, Siga Tabu, lai talanoa yani e valenilotu. Na ilakolako ya e sega ni dua e kila, o koya ga o yau. Sega ni dua na lotu e tu mai kea, e sega ni dua na cakacaka e tu mai kea. E kila ga o koya vata kei au. Ia tarovi au ka sega. E soli vei au na tadra meu lako, e sega ni dua e tukuna vei au. Au na lako ga na vanua e tukuna na Kalou, na vanua meu lako kina. Ia na mataka ni siga edaidai, ni karua ga au mai vunau e dua na gauna i ke. Qo se qai katolu meu tu cake ena loma ni valenisoro oqo. Ia au vakavinavinaka kina vua na Kalou ena icegu kei na bula e solia vei au me rawa niu tu cake ena kemuni maliwa. Sa sega na kaikaila, sa yacova mai na kena yabaki ni sa lutu sobu vakamalua na bula. Ia au vakavinavinaka ni se solia tiko vei au na Kalou na bula. 51 na yabaki ni noqu cakacaka. 23 ni yabaki au sa tekivu lako ena cakacaka. Kau lotu na veibasoga taucoko ni veiqaravi vakalotu. Eda kilai tani kina na kena vakadewataki na itukutuku vinaka, au sega ni vulagi kina. Me yacova tiko mai ni ka 51 ni yabaki ena siga edaidai. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ni solia tiko vei au na icegu ni bula me rawa ni basika ena kemuni maliwa vei ira na wekaqu, vakayalo, vakayago, niu kila ni tiko kina e dua na madigi ni digidigi me baleta nomuni bula kei na kena cicivaki na noda kawatamata ena loma ni matanitu oqo. Vosa ni Kalou kau na wasea tiko vei keda ena siga levu ni siga daidai. Na italanoa, na vanua e tekivu kina na bula itutu ena cakacaka vakalotu kei na matanitu ena ka taucoko eda veiqaravi kina ena siga nikua. Na imatai ni Samuela ena kena wase e 15. Tikina e 1 ki na tikina e 14. Qo na italanoa. Sa kaya vei Saula ko Samuela, sa talai au ko Jiova meu lumuti iko mo nodra tui na nona tamata, io ko ira na Isireli, ia mo rogoca mada na nona vosa ko Jiova. Sa kaya vaka oqo ko Jiova ni lewe vuqa, au sa nanuma tiko na ka ka kitaka vei ira na Isireli ko ira na Amalekaiti, ni sa lawa koto vei ira ena sala ni sa lako cake mai Ijipita. Oqo mo laki yaviti ira na Amalekaiti, ka vakarusa na ka kece ga ka tu vei ira. Mo kakua ni lomani ira, vakamatea na tagane kei na yalewa, na gone lailai kei koya sa dramidrami, na pulumakau kei na sipi, na kameli kei na yasa. A sa soqoni ira vata na tamata ko Saula, ka wiliki ira mai Tilaimi, e le 200 na udolu na ivalu sa taubale ka le 10,000 na tamata ni Juta. A sa lako mai ko Saula ki na dua na nodra koro na Amalekaiti ka lawa koto ena buca. A sa kaya vei ira na Kenaiti ko Saula, dou lako tani, lako sobu mai vei ira na Amalekaiti, dou na vakarusai kemudou vata kei ira, ni dou sa caka vinaka vei ira kece ga na Isireli ni ra sa lako cake mai Ijipita. A ra sa lako tani na Kenaiti mai vei ira na Amalekaiti. 7. Sa mokuti ira na Amalekaiti ko Saula mai Avila ka yaco ki Suri, koya sa donu Ijipita. Ia ko Ekaki na nodra tui na Amalekaiti sa taura bula ko koya ka vakarusai ira laivi na tamata kece ga ena iseleiwau. Ia ko Ekaki kei ira na sipi vinaka kei na pulumakau kei na manumanu uro kei na luve ni sipi kei na ka kece ga sa vinaka, sa vakabula ko Saula kei ira na tamata ka sa sega ni vakamatei ira laivi. Ia na ka kece ga sa vakasisila ka sega ni yaga, era sa vakarusa sara. A sa lako mai na vosa ni Kalou ki vei Samuela ka kaya, au sa veivutuni ni kau sa buli Saula me tui, ni sa vuki tani ko koya me kakua ni muri au, ka sega ni vakayacora na noqu vosa. A sa rarawa ko Samuela, a sa tagi vei Jiova ena bogi taucoko. Qo e dua na tagi au qai rogoca vakadua me cakava e dua na tamata. Ia ni sa sou ena mataka ko Samuela me laki tavaki Saula ena mataka, sa tukuni vei Samuela ka vaka, sa lako mai ki Kameli ko Saula, ka raica sa vakaduria e dua na nona ivakananumi, ka sa lako voli yani ka lako sobu ki Kilikali. A sa lako mai ki vei Saula ko Samuela ka kaya vua ko Samuela, me kalougata ko Jiova, au sa vakayacora na vosa i Jiova. A sa kaya ko Samuela, oi, a cava sa na nodra tagi na sipi oqo kei na domo ni pulumakau kau sa rogoca? A cegu vata kea. Qo na italanoa ni bula me baleta na cakacaka kece sara eda vakaitavitaki keda kina. Na iulutaga ga kau na vakamacala tiko kina na siga nikua e kovuta na vanua oqo. Ena sega ni vunitaki rawa ena mata ni Kalou, ni sa dau voroki na ivakaro ni veika e dodonu me vakarusai, me vaka na nona vosa. Vakadomobula. Ena sega ni kinoca rawa, ena sega ni vunitaka rawa ena mata ni Kalou, ni sa dau voroki na ivakaro ni veika e dodonu me vakarusai, me vaka na nona vosa. Sa vosa na ka me kua, kua. Ka e vakatarai, io, io. Sega tale ni dua na malanivosa e rawa ni vakacuruma e kea me vakaisosomitaka na veitiki ni malanivosa e sa cavuti e kea. Tukuna vei keda na italanoa ena wase ni vola oqo. Samuela 1:14, sa wili oti vei keda. Tukuna vei keda, me kua ni dua na ka e vakavo. Na manumanu, na ka kece, sega ni dua na ka. Me kau lesu mai na itoki ni valu, e tabu. Koya ni o kauta tale mai e dua na tiki ni bula e ravita na bula oya. Mo kauta mai me mai tiki ni bula ni veiqaravi ena matavuvale ni tamata era qarava na Kalou. Tukuna na Kalou, vakawabokotaka. Dua na kawaboko kece, me vaka ga ni sa Kalou ko koya, ka sega ni vunitaki vua e dua na ka, se vinaka se ca, e kila. Sega ni rawa ni da vakamacala e kea, me da biuta mai ena loma ni nona vakamacala na nomu nanuma se na noqu nanuma se na nomu lewa se dua tale e dua na bula ni tamata e veitikivi keda, me curu mai ena maliwa ni sa dau vosa na Kalou. Tekivu ni lesoni ena tevuki lesu e matamu. Ni sa cala na isau ni nomu ivalavala. O sa digitaka mo bulataka ka cakacakataki iko kina ena veisiga ni nomu bula. Sa tevuki tu e matada na bula taucoko na lewa. Command e solia tu na Kalou ena veisiga ni nomu bula oqo, kovuta oqo. E sa nomu itavi ga o iko mo cakacakataki iko ena ivakaro e solia na Kalou. Na ivakaro oqo e se soli sara mai na ivakatekivu. E sega tale ni dua na ivakaro vou. Na Kalou e dua ga na nona ivakaro. E sega ni da bulia tale e dua, se me da vakavulica na Kalou me bulia tale e dua na ivakaro. E sega. Na Kalou vakataki koya ga. O keda ga eda na kolotaki keda yani ena loma ni vakaro me da muria na cava e vinakata na Kalou. Nomu bula, nomu mate sa davo toka ena ivakaro oya. Vakasausau mada vua na Kalou. Baleta na cava? Ni o na tovolea mo digitaka e dua na ivakarau ni bula mo bulataka, kua ni nanuma, kua ni guilecava, ena tevuki lesu tale e matamu na nomu ivalavala kei na nomu bula, ena saumi ga vua na tamata me vaka na nona ivalavala. Ni o sa digitaka mo bulataka ka cakacakataki iko kina, ena lai tevuki lesu e matamu. Veitalia ga na veitutu cecere sara o veiliutaki kina. Se da vakaitavitaki keda kece kina ena bula oqo. Na lotu, na vanua, na matanitu, na cakacaka kece e tu oqo. Ena yakavi ni siga edaidai, o na sega ni drovaka ena nomu bula ena ituvatuva ni Kalou oqo e cuva kece kina o vuravura taucoko. Na roka ni tamata, na bula ni tamata, na itutu, na rogo, na dokai, o tamata wale se o tamata veiliutaki ena veiqaravi taucoko. Na vosa oqo ena cuva kece kina na bula ni tamata. Ena saumi ga vua na tamata me vaka ga na nona ivalavala. Ni o sa cuva mo rokova na vosa, Na ivakaro e solia na Kalou ena saumi vei iko. Ia ni o cuva mo rokova, mo vakadigibe ena bula oqo, mo vakatotomu ivalavala kei na ivakarau ni bula. Me isema ni nomu bula, kua ni guilecava, ena saumi vakadodonu vei iko me vaka na nomu ivalavala. Qo na iyaloyalo ka dina. Veitalia ga na itutu vakamatanitu, vakoro, o Tui, o Ranadi, se o vakawati, o sega ni vakawati, se cava, tacori kece kece. Qo na iyaloyalo ni bula druka e saravi sara toka ga ena gauna oqo e vuravura taucoko. E yacova sara tiko ga na gauna oqo, vakamacala tiko kina. Ka tara tu na vuravura ena gauna oqo kei ira na veiliutaki taucoko. Loma ni lotu, taudaku ni lotu, na cakacaka kece. E lewana tani. Ni sa dau takoso na Kalou me vakacola sau. Druka na lotu, druka na veiliutaki kece. Tini, tini, tini na butako. Na druka ya. Na levu ni butako. Ni sa leqa na bisinisi, ni sa leqa na ka taucoko. Mai Amerika se qai. Na butako e tu, era lako ga vaka e nodra tu na sitoa lelevu se cava. Sa raica ga sa ra colacola. Au ka mai tara koke. A cava mai caka? Era nanuma sara ga e nodra tu na sitoa lelevu ya. A na ka yaco. Ni sa sega. Baleta na cava? Sa sau veisausau mai tiko na Kalou. Ena ka taucoko me baleta na noda ivalavala. Na lotu kei na ivalavala. Sa sogosogo na valenilotu. Assembly tale ga e sogo. Ya na ka au vakamacalataka tiko vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Na levu ni butako. E lailai beka kena butako tavioka. Se levu. Dusia tiko na dravudravua. A na ivalavala ni bula e vakasucuma na bula druka ena loma ni matanitu eda bula tiko kina. Kei na veiliutaki e tara na noda vanua, na vuravura taucoko. Au nanuma sara ni butakoci au e dua. Au se tiko mai Vanuabalavu. Kauta mai e dua na matabose e tolu na qari. Siga Vakarauwai. Ni keitou vakasigatabu. Lai biu sara i valenikuro. O Radini. Qai mataka ni Siga Tabu, sa li taucoko na qari. Ina valenilotu tiko i cake. Baba. A lai vaqara o Radini a mataka lai yame. Ei! Ia li kece na qari, e sega, sega ni dua na ka e vo. O ko oi vaqara vinaka de qase i tuba. Au lako lai veivuke, lako sobu, au lai vakatara soqosoqo taucoko i tuba, meu bau raica kina. Sega niu kunea vakadua na qari, sa ra yali kece. Au sa lai kaya, okay, sa donu. Tou sa gunu tiko ga. Kua ni leqa. Au lako sara i vale. Au lai masu. Kaya, Turaga, qo dua na tamata viavia levu qo. A na masu dina au cavuta ya. Qo dua na tamata viavia levu. E sega ni via kilai kemuni ni ko ni dina o ni bula. Ni ka dina na qaravi kemuni. Ni se bera ni lutu na karobo, ni se bera ni buto na vanua, vakaraitaka vei au na tamata e butakoca na kequ qari. Qai yakavi me caka na lotu, na yakavi. Tasina ena valenilotu. A lako yani au sa lai dabe, tou na matabose dau vakaitavi. Tou sa vakaitavi. O iko, au dabe toka mada i ke. Au dabe ya, sa sinai mai, ra dabe taucoko. E dua na idabedabe e rua e tiko sara mai muri. O ira sa sinai, a sa ra qai dabe mai kina. Au sa vakararai toka meu vakaraica tiko na lako ni matadra taucoko. Au vakararai, vakararai, sega, sega. Turaga, vakaraitaka vei au na tamata e butakoca na kequ qari. Sa voleka ni tekivu na lotu, sa curu mai e dua na cauravou. Eratou sa dabe toka e tolu mai, va mai muri. Sa vakawale tiko ga e dua me dabe kina. Curu ga mai na cauravou e dabe sara. Vakaisulu vakatoga tu ga mai. E vosa sara ga vei au na Kalou, raica vakadodonu na yaloka ni matana. Au rai sara yani. Qori o koya butakoca na kemu qari. Ko oi, sa vinaka, sa donu. Gauna sara ga me caka kina na masu, au sa lai wavoki, au curu i tuba, au lai wavoki mai, yasana ya. Gone dabe tiko kina, psst. Tavia sara na duruna. Mai tuba. Lako mai. Mai vale, noqu vale tu ga. Lako ga au vakaduria e loma ni vale donu. Tucake i ke. Raici au mai vakadodonu. Kua sara ni o tovolea mo lasutaki au. Kua sara ni tovolea mo veiba. Ni o na sega ni vakaraitaka vei au, raica na yavamu ruarua. Ena dua na siga, nomu iyabeyabe ena vaka na qari ni sa lako. Sa sautaninini tu o koya. A qai tukuna, io, talatala o yau. Na cava e vakavuna? A butako kina. Niu sega keitou gunu yaqona tiko ga i kea, au nanuma meu lai luva kina. Oi. E sa doudou dina mo lako mai na vale ni talatala. Tamata viavia levu. Tamata dokadoka. Sega ni kila na nomu itutu. O cei o iko? Ni o lako mai na taudaku ni bula, o qai curu mai na vale ni talatala. Me keitou kakua ni kana na siga nikua. Kalougata ni o tukutuku, ke sega nikua tale ga e yacovi iko e dua na ka. A lesu. Koya ga ya, e soli bula kina vakavitaiso, a lotu. Na Kalou ena sega ni vunitaki vua e dua na ka. Yacova na gauna lai backslide kina. Ni backslide ga, koya sara ga na ka au tukuna e yacovi koya. Me ivakananumi tudei ena bula ni tamata ena nona ivalavala. Ni a sa besetaka na ituvatuva ni Kalou kei na nona vosa mo cuva kina, ni o qitora na Kalou ka ni guilecava, ena dua na siga o na qai saba ena nomu ilakolako ni dua na ka ena yacovi iko ena nomu bula. Ya na bula e yacova tiko na bula ni tamata kei na nona veiqaravi ena gauna eda bula donuya. E dau voroki na ivakaro ni veika e dodonu me vakarusai, e dolava sara ga e dua na gaunisala ni rawa ka ena sala tani. Ni sa voroki na lawa tu ni Kalou, na ka e biuta tu na Kalou me baleta na vuravura kei na tamata. Ni sa voroki oya, e sa dolava sara ga dua na gaunisala ni rawa ka ena gaunisala tani, e yaco tiko ena iVola Tabu au wasea tiko oqo. Vei kemuni, sega ni tara tale i ra, tara sara ga mai na veiliutaki. Kaya vei keda na tikina e 10, rogoca meu wilika. A sa lako mai na vosa ni Kalou ki vei Samuela ka kaya, au sa veivutuni ni kau sa bulia. Buli Saula me tui, ni sa vuki tani ko koya me kakua ni muri au, ka sega ni vakayacora na noqu vosa. A sa rarawa ko Samuela ka tagi vei Jiova ena bogi taucoko. Na bogi au sega ni moce meu vakacakulia tiko na tikina oqo. Na cava e sega ni moce kina? Sa tekivu vakatakila tale ga vua na Kalou na leqa levu e sa tiko ena bula ni veiliutaki. Ko e yaco tiko oqo. Na leqa oqo e kovuta na vuravura. Ia ni sa sou ena mataka, rogoca na gauna sa yadra kina, ni sa oti na bogi na masu. Sa reveal taki vua Na ka taucoko me baleta na leqa e curu ena loma ni matanitu, ena lotu, ena vanua, na ka kece. Oqo na itutu vakatui, na imatai ni tui e buli e Isireli se i vuravura taucoko. Na Kalou ga tui, a besetaka me dua na tui. Na tamata ga e vinakata me dua na tui. Baleta na nona digidigi kei na ka e vinakata, me donu kina na nona lewa, nona nanuma kei na ka e vinakata, ena ka e gadreva na nona bula. Tukuna vei keda na ivola, na vosa ni Kalou. Ia ni sa sou ena mataka ko Samuela me laki tavaki Saula ena mataka, ka tukuna vei Samuela ka vaka, sa lako mai ki Kameli ko Saula, ka raica sa vakaduria e dua na nona ivakananumi, ka sa lako voli yani, ka lako sobu ki Kilikali. Rau sa mai veitavaki oqo ena ivakaro a soli, a sa caka mai se sega. Mai tukuni vua, vakarusa, koya tale e dua na ka vakabula mai. Koya ni o kauta mai e dua na ka bula se tiko na nona icegu se vakaevei na kena ibulibuli. Koya ni o tovolea mo kauta mai gone lailai se qai sucu se cava, kua, tabu. Sa qai tukuna vei keda na vosa ni Kalou. Sa lako mai ki vei Saula ko Samuela ka kaya vua, vakaduria. A sa lako mai ki vei Saula ko Samuela, a sa kaya vua ko Saula, me kalougata ko iko, mo kalougata, me kalougata ko Jiova, ko iko Jiova, au sa vakayacora na vosa i Jiova. Me lai cavuta vakacava e dua na tamata e sega ni taucoko na nona bula lasulasu, butabutako ena nona bula, me lai vakayagataka mai na vosa ni Kalou ni veibuli mai na ivakatekivu? Na nona doudou cava e soli vua me vakamacalataka e dua na vosa e lasutaka ki vua na parofita ena siga oya? Na vosa ni veivakalougatataki oqo e cavuta ga na Kalou ni sa buli na tamata. E lai cavuta tale ga na Kalou ni o se kania oqo, kalougata kina, ke sega oqo, o na mate kina. Ia o koya oqo ni sega ni taucoko tu na veiliutaki kei na ka taucoko na loma ni matanitu, qai cakava vuni tiko e dua na ka e sega ni rairai, sega ni dua e kila. Sa qai tukuna vua na tamata ni Kalou. A sa kaya ko Samuela, ui, sa raica tiko. Na vosa vata ga e cavuti mai na ivakatekivu. Oi, e kaya bagi na Kalou. Ni lako tiko mai kena rogo na sound. Ni vulici na sound kena veimataqali, na qiriqiri, na ka taucoko. E lako mai na tone ni domo ni veitalanoa, lako vata mai na ibalebale ni vosa e cavuti. E sega ni cavuti vakaveitalia. Ni alphabetical order, eda vulica meda kila i na vei na vanua era tuvani kina oqo, kei na kedra ibalebale. Na yacamu, o yau, o yau sa kila na yacaqu. Na yaca ni mate e tiko, au na valuta. Meu cakacakataki au kina, meu kua ni, me calati au na mate ni yaca e tiko vei au. E so e tu ga, au sega ni kila tu na ibalebale ni yacamu, mate tiko ga na yacamu. Au nuitaka ni na vukei keda na Kalou. Vakayadrati keda na Kalou. Lai vakasaqaqara. Vulica mo kila. E mate tiko ena loma ni kawa, ena loma ni mataqali, ena ka taucoko, era sega ni kila tu na kedra ibalebale ni yacadra, era sega ni valuta rawa ena buca ni valu era lako vata tu, era mate kawa boko kina na bula ni tamata e vuravura taucoko. E, kau sa veivutuni. Tikina e 11. Au sa veivutuni ni kau a buli Saula me tui, ni sa vuki tani ko koya me kakua ni muri au, ka sega ni vakayacora na noqu vosa. Sa rarawa ko Samuela. Ia oqo, a tukuni sara ga. Sake. Me kua ni tui tiko vei au. Biuti ko laivi. Not qualified. Tuba. Au sa veivutuni ni kau sa buli Saula me tui, ni sa vuki tani ko koya me kakua ni muri au, ka sega ni vakayacora na noqu vosa. Biuti koya laivi na itutu. Sa tagi vei Jiova ena bogi taucoko. A cava soti e tagi cake? Dua na leqa. Ni sa lai tavaki koya. Na cava e yaco? Tukuna tiko na tikina e 12. Sa tukuni vei Samuela ka vaka, sa lako mai ki Kameli ko Saula, ka raica sa vakaduria e dua na nona ivakananumi. Ya nomu ivalu. Buca ni valu. Sa tekivu tuburi koya na rere, sa kila koya sa tobo na noqu ivunivuni. Sa kilai na noqu ivunivuni. Sa tekivu i ke me sa lai kau mai o Tevita me mai qiriqiri. Me baleta tiko ni sa sega na vakacegu. Ni sa sega ni taucoko na bula ni veiwekani kei na Kalou. Sa na lai tara na vuvale. Na lai tara na mataqali, na lai tara na yavusa, na lai tara na bula vakaitikotiko. E tara na matanitu taucoko. Na matanitu o Isireli. Namaki ni dua na tui me tui. Me biu. Sa kila oti tu na Kalou na nodra ivalavala na Isireli. Qai digitaka e dua e tautauvata ga ki na nodra ivalavala. Tautauvata ga ki na nodra bula. Na bula druka era bula kina e tautauvata ga ki na nodra ivalavala. Me lai yaco mai na siga me biuta kina na Kalou e dua na sala me ra vakavulici kina na vanua, na lotu, na matanitu kei na veiliutaki. Sa tarabi tu na mate, ka kana tu na mate ena loma ni vanua kei na loma ni tikotiko, ena matanitu, ena lotu kei na vanua. Tarai vuravura tu ena gauna oqo. Tagicaka ni sega ni dua na ka. Na rere. Lai kau mai o Tevita. Mai lagasere. Ra mai veikabiti kei Jonacani na luve i Saula. A veimateci na yalodrau me vaka e dua bau ga. Lai cokai ena moto o Tevita, na cava na vuna e cokai kina na moto? Why? Sega ni dua na ka e cakava. Na ririko ni tama, ni sa lai kabita na luvena e dua na gone, lako tani mai na loma ni dua na vuvale. Me mai curumaki ena loma ni dua na vale. Kilai kina na kena lawa, na kena bula, e sega ni kila o koya e curu mai oqo. Sa kila o Samuela. Kila o Saula na ituvatuva ya. Sa ririko o koya na luvequ, sa kabita e dua na gone, sa curu mai tuba. Koya oqo ena mai kila na ka vuni ena loma ni vale. Curumaki mai. Ya na vuna e cokai koya tiko kina ena moto. Me mate. Me kua ni kila na cakacaka vuni e cakava. Me kua ni rogo na kena italanoa ni dua na tui se dua na veiliutaki e cakava ena loma ni matanitu ena imatai ni gauna, me isevu ni veiliutaki vakatui e vuravura. Me yacova mai nikua na veitutu kece vakalotu, ena vanua, ena lotu, ena matanitu, na mataqali, na yavusa, na vanua, ena veiliutaki, ena bula vakavuvale. O Ranadi o tui ni loma ni vale. Matai ni ranadi ni tui e buli na tamata, e buli kina, e sucu kina na kawa e vuravura. Me kua ni vakawaleni na ivakaro kei na bula oya ena kena bulataki ena loma ni vanua. Sa rui dredre na bula. Sa tekivu sobuti koya baleta na nona itovo ni sa rere kei na nona ivalavala. Dau ka rawarawa ni da qarava na itavi ka sega na ririko ni sega ni dua e raici keda. Kakua ni guilecava na Kalou ena veiminiti, ena veisekodi, e sega ni yali. Na yaloka ni matana e roboti vuravura tu. O lako i vei se o lako i vei, na Kalou ena sega ni veisau. Aleluya. Na vakadewataki cala wale ga ni vosa. Oi, na rorogo wale ga. Oi. Ko na rorogo wale ga ya e leqa mai kina na ivakatekivu na tamata. Vosa vinaka tiko na Kalou, drau kania qo, kua qo. E ni ra sa lako mai o vu ni ca. Koya via mai siova na itutu, e soli vua na tamata. Vukica wale ga na malanivosa. Oi. Rogo. Major. Na rorogo e veisau wale ga. Na oi wale ga e rau tacori kina. Tomika o koya na vosa ni veivakalou, lai vakatagataka tiko o koya qo. Kila tu na kena ibalebale. Io, tiko. Na vakadewataki cala wale ga ni tolu na matanivola. E tevuki kina e vuravura na mate. Sega tale ni cegu talotaki ya. Tukuna na Kalou, na taura qo. You shall surely die. Surely, yes. Sega ni vakatara tutu. Kena itotogi na mate. DIE. Vakadewataki cala wale ga e tolu ga na matanivola. E roboti vuravura na mate. Da veibulu tiko me yacova na siga edaidai. Na mate e sega ni nona ivola qo. Sega. Qo e sega ni ivola ni mate. Qo na ivola ni bula. Aleluya. Qo e sega ni ivola ni mate, e vola ni bula. Io cei ga e vakacuru mai kena mate. Ni tekivu na veibuli mai na imatai ni tikina yacova na iotioti ni tikina, na wase e 1 ni Vakatekivu, e sega ni basika kina na vosa oqo na mate, e sega. Basika ga kina na bula. O cei ga e vakacuruma mai, o iko ga kei na tevoro. Na noda ivakavuvuli ga o keda ga, noda via basuka na lawa ya kei na vakadewataki cala. Na matanivola ena yakavi ni siga edai e vakadruka na kawatamata, e vakadruka na lotu, e vakadruka na vanua, e vakadruka na bula vakaitikotiko. Ka kece e druka ni sa cala na ivakadewa. Ni lako tiko mai oqo na ivakadewa me vakadodonu, me baleta na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai, e gadrevi kina na vosa ni Kalou e vakadewataki vakadodonu me vaka ga ena nona vosa ena yakavi ni siga edaidai, ena siga edaidai. Vakasausau mada vua na Kalou. Baleta na cava? Ni sa tekivu na Kalou me vosa ena siga ni veibuli, na vosa oya, na vosa oya ni sa lako, na dina e sa lako ya, e coba kina na vuku. Ni sa vosa na Kalou, taucoko, completely, e taucoko na kaukauwa, e dreta na makeneta livaliva oya ni sa lako, e lako vata na vuku oya, na vuku e tevuki kina na vuravura, e cakacakataki kina na ka e voliti keda, e lako mai na mona oqo ena yakavi ni siga edaidai. Ni qai vosa tiko, sa lako tiko mai na mona oqo na ka taucoko. Sega tale ni dua na iVola Tabu, Solomoni ga, o Tevita, rau dikeva na vuku oqo, rau qai vakatavuvulitaka ena loma i Isireli, e tara na nodrau bula, e sega ni dua e susugi vakaveitalia me curuma mai na vanua oqo. Oqo na leqa ni veisusu mai na loma ni vale. Na veisusu ni tina kei na tama, e rau sega ni kila na nodra itutu ni veiqaravi ena loma ni vale, na cava me vakayacori kina, me baleta na veisusu ni kawatamata ni veiliutaki e vuravura. Sa yali. Eda sa druka. Kalougata ni o se bula tiko. Au kalougata niu rai tiko yani oqo. Au kalougata niu rai tiko mai. Au sa oca na veibulu. Au sa tukuna, a lakolako au sa uli tale meu italatala ni veibulu. Au kila lailai na veibulu vei kemuni. Tautauvata kece. Koya oqo. Na ka au vakamacalataka tiko. Yalani iko. Yalani iko. Qarauni iko. Tu cake na itutu ni Kalou. Tu cake na itutu vakabete. Tu cake na itutu vakaranadi. Na itutu kece da tiko kina qo, au a nanuma tiko na itutu ni talatala sa bau tiko sara ga e cake, sega, da tautauvata kece tiko. Na kena ivakamacala, sega. Da sa veiqaravi kece tiko qo, qo na mate. Na bula da sa bese. Ko e buli kina na vei institution taucoko qo. Me rawa ni ladeva mai na tamata na vanua ni bula. Ia au vakavinavinaka niu se bula tiko. Sa rawa niu kila na vosa ni Kalou. Se sega ni taucoko. Se sega. Au sega ni dreva tiko ga, au se tagica tiko ga. Me vukei au kina na Kalou. Ena yakavi ni siga nidai. Sa 75 na yabaki ni noqu bula. Ia au vakavinavinaka ni se tatara tiko ga na Kalou. Au masuti koya tiko ga ena veisiga, ena veibogi, ena veisiga, mataka kece ga. Aleluya! Ni sa kila ga na qaravi Kalou na gauna oqo, sa sega ni gadrevi mo raica tale na Kalou se na loka ni matamu mo tagica tiko na Kalou me qai vosa mai vei iko. Sega. Nikua na qaravi Kalou ena Yalo Tabu. Sa tiko vata kei keda. Aleluya. Ena yaco mai na gauna na vinakata kina na Kalou ira sa lotu vua e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Ya ena gauna ni Vola Tabu vou oqo. O dabe tu ga drau sa veitalanoa tu kei na Kalou. Spiritually, sa lako na veitalanoa. Drau sa veivosaki tu na Kalou. Dua, rua, tolu, va, lima na aua. E dredre na nomu tacavu ena vanua tiko kina. Ni o kila na cava na veiwekani kei na Kalou. Na cava na veitalanoa kei na Kalou. Curuma na loqi tabu. Lako kina ena vanua e dodonu mo lako kina. Kua na bula. Digitaka vinaka na vanua tiko kina. Digitaka vinaka na nomu ilawalawa. Digitaka vinaka na bula o digitaka. Me sala vata kei iko na Kalou, na nona digidigi me kua ni lako mai vei iko, me lako mai vua na Kalou, me vakatubura na Yalo Tabu ena nomu gagadre, mo kabita na Yalo Tabu ena veigauna taucoko ni nomu bula, me kauti iko tiko ena loma ni buca ni yaloyalo ni mate. Vakalougatataki keda na Turaga. Tu cake, tu cake, tu cake, tu cake. Woohoo! Hallelujah! Mai talatala. Dua mada noqu masu. Laveta na ligamu, vakavinavinaka mada vua na Kalou. Neimami Kalou. Neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Keimami vakacaucautaki kemuni. Sega na vosa me vakamacalataki kina na nomuni vuku, na nomuni cecere, nomuni titobu, kei na nomuni rabailevu. Sa vuku na Kalou ni vunia na ka. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu. Cakacaka vei keimami. Daidai vei ira na luvei keimami, makubui keimami, sema ni veiwekani, kei Viti kei vanua tani, keimami vakasuka na lagilagi, na rokovi, na dokai me nomuni. Jisu na iVakabula duadua ga. Uhu! Hallelujah. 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 Laveta mada na domomu, vakavinavinakataka na Kalou ena mataka lailai nikua. Hallelujah. Hallelujah. Au sa soli au. O, au sa soli au. O, ki vei kemuni Turaga, au sa soli au. Au sa soli au, au sa soli au. O, au sa soli au ki vei kemuni. Vei kemuni Turaga au sa solia. Rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou ena mataka lailai nikua. Au via taura tale ga na gauna oqo meu sureti iko na wekaqu tiko na vale ni Kalou. O yawa mai vua na Kalou, se sega ni solia na nomu bula vua na Kalou. Se o bula tiko e dua na vanua ni talaidredre. Vunau tiko na noda italatala nikua. Lako mai vei au na vosa oqo, partial obedience is always disobedience. Na kena ikarua oqo, altering a command, mo na vosa ni Kalou, is always disobedience. Veitalia sara na noda vakamacalataka vakacava. Ni o saga mo veisautaka na ivakaro ni Kalou vei iko vata kei au, ena tini ga na bula druka, na bula kavoro, na bula vakaloloma. Ia vei iko na wekaqu turaga, na wekaqu marama nikua, mani vakacava na noda vakamacalataka, meu vakabauta ni matata vei keda na vosa ni Kalou. Ni tiko na mataka lailai nikua, vinakata mo lesu tale vua na Kalou. Biuta na idabedabe, gole cake mai. O iko na wekaqu e yawa mai vua na Kalou na mataka lailai nikua, se iko na wekaqu se sega ni solia na nomu bula vei Jisu. Na vanua ga tu cake kina, gole mai. Mai dua na noda masu nikua. Au sa soli au. Au sa soli au ki vei kemuni Turaga, au sa soli au. Da cuva sobu na masu. Dua tale. Vinaka vakalevu na wekaqu cauravou. Ni o kila ga ni o dodonu mo lesu vua na Kalou. Kakua tale ni o bula tiko na yalava o bula tiko kina nikua. Matata vei keda na vosa ni Kalou. Ka ga mo vakayacora, ciqoma na vosa ni Kalou me nomu, kerea na veivosoti ni Kalou. Me rawa ni drodrovi iko na loloma ni Kalou ena mataka lailai nikua. Kara bositi endere beteke. Jesus. Kara modoloro. Jesus. Dau veituberi. Kora mondolo ramo siete kerianda la ramasa. Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Da cuva sobu na masu. Hallelujah. Dua tale. Wekaqu cauravou, ni o kila ni o mo lesu vua na Kalou na mataka lailai nikua, lesu ga vua na Kalou. Da cuva sobu na masu. Jiova na neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa na neimami Kalou. Keimami vakavinavinakataka na neimami Kalou na dina, na mana ni nomuni vosa. Ko ni kauwaitaki keimami, ko ni dau vosa vei keimami. Ko ni lomani keimami, ko ni dau vosa vei keimami. Kalorabosiete keriamodoloramosa. Tautaunaki ira yadua na cauravou, ratou na marama, ratou cabeta mai na neimami Kalou na nomuni vale. Wavutu na nomuni serau ena siga levu nikua. Ratou ciqoma na dina ni nomuni vosa. E vakatusa na neimami Kalou ni keimami gadrevi kemuni. Au sa kerea na cakacaka ni nomuni Yalo Tabu na neimami Kalou ena nodra bula nikua. Me dina na neimami Kalou. Na dina, na mana, na taucoko ni nomuni vosa na neimami Kalou me cakacaka ena nodra bula. Me tekivu na siga nikua lako yani na neimami Kalou me ra vakadinadinataka e dua na veisau. O, keimami sa tautaunaka na bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na dina ni nomuni vosa, vinaka vakalevu na nomuni tamata na neimami Kalou. Vei keimami na nomuni tamata, keimami tu ena nomuni serau. Mai vei koya qase ki vei koya gone na neimami Kalou. Keimami sa kerea Turaga Jisu na cakacaka ni nomuni Yalo Tabu ena neimami bula yadua. Turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa na neimami Kalou. Vakananuma tiko vei keimami na dina ni nomuni vosa. Na digidigi keimami vakayacora na neimami Kalou ena drodro, ena drodro, ena drodrova na neimami kawa. Ia rawa nikua na neimami Kalou ni keimami veisautaka na italanoa ni bula. Ni keimami mai cuva na neimami Kalou ena ruku ni kauveilatai, keimami vakatusa ni keimami gadrevi kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka yaco na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na dina, na mana ni nomuni vosa. Keimami na suka ena nomuni vale, keimami na tacake na vakavinavinaka vei kemuni. Ni ko ni sa takoso ena neimami bula na neimami Kalou. Me na lagiti, rokovi, vosa vinakataki na yacamuni. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, na nomuni yalodina, Jisu na iVakabula duadua ga. Emeni. Kerea meda na tucake tiko. Haleluya. Haleluya. Kila ni dau vosa na Kalou, na vosa na Kalou baleta ni kauwaitaki keda. He cares for where you and I, na vanua daru tiko kina ena ilakolako oqo nikua. Kauwaitaka na nodaru veimataka. Vei kemudou na gole cake mai, tiko ira sa mudou so na marama. Ka dou gadreva vakalevu na veitalanoa, so vei kemuni sa solia oti vakadua, ni gole cake tale mai baleta ni vakabauta. Na vosa ni Kalou e nomuni nikua. Noqu masu vei keda na lewe ni lotu e Calvary Temple. Ni dou taura na vosa ni Kalou, ciqoma me nomu. Lako lai vakananuma na veika o rogoca. Kerea vua na Kalou na vosa kece o rogoca me teivaki ena dina ni nomu bula. Me rawa ni vuataka na vua e rokovi, e lagiti kina na yacana. Ei, da vakavinavinakataka na Kalou ena mataka lailai nikua. Rawa ni da vakasausautaka na Kalou. Ei, praise the Lord. Amen. Tukuna tale vua e koya duri tiko e yasamu, au marau niu cabe mai na vale ni Kalou nikua. Hallelujah. Da laga tale e dua na sere, sere ga ni vakavinavinaka vua na Kalou. Amen. Hallelujah. Hey, praise the Lord. Amen. Na lotu na yakavi ena 5 na kaloko. Amen. Ya na lotu ni na tuvatutu ni Bible school ena vakayacori tiko ena 5 na kaloko. Na macawa mai qo na noda lotu cokovata sa rawa ni o vakasote bula shirt mai. Amen. Katakata tiko na draki. Amen. Ya tekivu tiko ya na macawa tu mai. Hey, praise the Lord. Sega na Sunday school, da na lotu tiko ga vakadua na mataka lailai kei na ikarua na yakavi. Na noda lotu na loma ni macawa eda na tara tiko e dua na ulutaga. Sa vaka e tekivu tara yani na italatala, keirau sega ni veivosaki tale na noda dauvunau nikua. Au vinakata ga mo kila, eda tiko qo dua na ivalu levu. Ivalu levu, na ivalu levu sara. Au vinakata ga mo kila na veika e yaco tiko nikua. Eda na tekivu sasaga meda na veiwasei kina ena Vukelulu, na yakavi ni Siga Tabu mai oqo kei na veisiga tale yani e muri. Amen. Kevaka e vakatara tiko na Kalou vei keda. Hey, praise the Lord. Amen. Da laga e dua na sere qo, da na suka tiko ena vale ni Kalou ena yakavi nikua. Na nomuni loloma sa vakasavi na bula, na nomuni loloma sa vakasavi na bula. Au ni tiko. nomuni loloma. Uasivia na bula. Na nomuni loloma.